Тепӗр уйӑхран республикӑра Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль иртет. Уяв 11-мӗш хут Чӑваш Енре кино анине сухалакан ҫынсене, тӗрлӗ ҫӗршыв артисчӗсемпе режиссерӗсене пуҫтарӗ. Фестиваль тӗп хулари кинолаптӑксенче ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Улатӑр тата Канаш хулисенче пырса тивӗ. Кино тата ӑсталӑх класӗсен программине йӗркелӳҫӗсем паллаштараҫҫӗ. Кӑҫал Карина Андоленко актрисӑна, Артем Васильев композитора, Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенчен Владимир Подунов кинокритике жюри членӗ пулма йыхравланӑ. Тӳресен комиссине Раҫҫей халӑх артисчӗ Александр Прошкин ертсе пырӗ. Фестиваль ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче шӑпах унӑн 53-мӗш ҫулхи Сивӗ ҫу кунӗсем фильмӗпе Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлать. Конкурсӑн тӗп пайӗнче 10 фильм пӑхса тухӗҫ. Ҫав шутра Раҫҫей, Австрали, Монголи тата Кӑнтӑр Корейӑри режиссерсен ӗҫӗсем. Яланхиллех Раҫҫей регионӗсем наци киновӗн конкурсӗнче хутшӑнӗҫ. Ку енӗпе 15 картина тӑратнӑ. Виҫӗ ӗҫ Чӑваш Енрен. Вӗсене Америка кинотӗпчевҫи Нэнси Конди, Дмитрий Перкулов продюсер тата Рано Кубаева режиссер хак парӗҫ. Фестивальре ачасене те кӗтеҫҫӗ. Беларуҫ кинематографисчӗсем пӗчӗк куракансем валли фильмсем илсе килӗҫ. Фестиваль вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре пурӑнакансем Раҫҫей пултаруллӑ артисчӗсемпе Антон Макарскийпе, Борис Токаревпа, Александр Кузнецовпа, Сергей Колешняпа, Сергей Друзьякпа тӗл пулса калаҫма пултарӗҫ. Кино тӗнчине лекес текенсене Мосфильм компанийӗн кастинг директорӗ Ирина Лаврентьева тӗрӗслесе пӑхӗ. Фильмсене пур кинотеатрта та тӳлевсӗр кӑтартӗҫ. Фестиваль уҫӑлнӑ тата пӗтӗмлетӳ каҫӗсене ҫеҫ билетсене укҫа парса илме тивӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.